Ɛuzz Rebbi. Merci, merci. Toujours, toujours. La robe kabyle, foulard kabyle, je suis kabyle, je parle kabyle. Juste mačči di la Kabylie i lliɣ. Aql-i di la Normandie. Merci beaucoup, toujours, toujours. Akka i tteffɣeɣ, ttruḥuɣ ɣer magasin akkagi. Ḥaca axeddim-iw ur zmireɣ ad xedmeɣ akkagi. Malheureusement, il faut la tenue. La tenue uxeddim. Par rapport à l'hygiène avec le Covid, zemreɣ ad xedmeɣ s teqendurt n Leqbayel. Mais ẓer belli ttruḥuɣ s amarché akkagi, ttruḥuɣ ɣer magasin akkagi, akkagi tteffɣeɣ. Et je regarde personne. Win i yi-d-imuqlen, ad t-muqleɣ. Pourquoi tu me regardes ? Voilà. Donc, je m'en fous. Ad uɣalen ad sɛun l'habitude. Ass-agi i d-ḥeṣlen une fois, deux fois, ad inin, c'est quoi, c'est une tenue kabyle. Je suis kabyle. Ad uɣalen ad nnamen akken ttwalin akken yakk les tenues nniḍen. Akken ttwalin akk ijermuqen nniḍen, nniḍen. Ils ont l'habitude avec ijermuqen-nni. Donc, ils vont avoir l'habitude de voir la robe kabyle. Partout, partout, partout. Après, ad inin, c'est quoi ça ? Ça veut dire quoi ça ? Ɣur-sen c'est du carnaval, teẓram Iṛumyen, on n'est pas chez nous dagi, on n'est pas chez nous. Dagi aql-aɣ di lɣerba, di tmurt-nneɣ, déjà ur tt-ttlusunt ara. La plupart ur tt-ttlusunt ara, les jeans, ala aynaten. Imagine di tmurt n Fransa, ad truḥeḍ ad tasiḍ d inebgi ad tcerɛeḍ iḍarren-ik. Ad déjà sen-ibarek Rebbi, atan qeblen-aɣ, nɛac, nečča, neswa, nerna, ad nruḥ ad sen-nels la robe kabyle à l'hôpital. Mais ça marche, les grandes surfaces ttlusuɣ. Il y en a qui me regardent mal, il y en a qui disent tu es trop belle, c'est quoi comme tenue ? Sfehmeɣ-asen, celui qui me regarde mal, je le regarde, je dis pourquoi tu me regardes ? Voilà, il tourne la tête, allez. Ayɣer iberkanen ttlusun la tenue-nsen ? Ils sont habitués, ttlusun la, yiwen ur ten-ittmuqul, ad d-sels akka deg ddur, ad d-teffeɣ. Parce que ssnen iman-nsen, respecten lɛadat-nsen, akked taqalid-nsen, akked la tenue-nsen. Donc lɣaci les regarde même pas, ils ont l'habitude. Nekkni, dès qu'ad nels la robe kabyle, ttḥessin akk lɣaci. Ah, ɛni ɛeryan i teddu? Lsiɣ la robe kabyle, je suis kabyle. Voilà, ad uɣalen ad nnamen, et ben, nekkini je m'en fous. Avec les baskets, ruḥeɣ s amarché, qḍiɣ-d. Normal. Tuɣ dagi ala 100%, ah. Dagi c'est des vrais Français. Mais je m'en fous. Ttɛiceɣ gar-asen, et puis ttrespektiɣ lɛadat-iw d taqalid, et je suis fière. Tteffɣeɣ s la robe kabyle, kecmeɣ s la robe kabyle. Nitni ttlusun ikiluḍen-nsen, iserwula-nsen, nekk ad lseɣ taqendurt-iw. Voilà, il faut être comme ça, il faut pas. Win i ɣ-iḥemmlen, a ɣ-iḥemmel akka, win i ɣ-yugin, a ɣ-ya. Ma sri-yas, ad iruḥ akkin. Nettoyage.